Changsate rimchaksoa sakantikon ia Garotin formulaona. Joljol anga na·simangna mijalni first aro second-ko nipilangna. Mijalni first aro second-ko anga nipilangna. Mijalde mini salnikon ulta kal·atahamo, 03-niko 30 kal·ataha. Second round-ora 51-ko kal·aha. Da·ode anga na·simangna mijal house-ko on·achim 9 aro 1-ko. Da·ode mijal minga apsan daken 1 house on·gipako second round-o ending-chi kal·skaraha. Ian dake ulta pulta dake kal·engamo. Mijalba apsan daken anga house-o 3-ko on·achim, ending-o house-o on·achim. Da·ode ending-o kal·skaraha, uan daken apsan daken da·alba indaken kal·aha. Hai an·ching da·o niangna da·alni house aro ending-ko. Da·alni date 23, ja 7, 2022. Da·alde anga na·simangna house aro ending-ko minggittam ra·bataiaha, na·simang ra·e nina gita man·gen. Skanggipa anga na·simangna house-ko on·atenga. House-ko anga na·simangna da·al minggni ra·bataiahamo. Skanggipa 1 aro ja·mano 0. Ia minggniko anga na·simangna ra·baaha. Ending-ko anga na·simangna mingsa ra·baahane, mingsa mangmang ra·baia. Na·simang kal·na altuae man·a gita. Da·ode anga ending-ko 7-ko on·atenga. Da·ode na·simang ia minggittammoningko ulta pulta dake kal·bone. Da·alde ulta pulta dake kal·bo ia minggittammoningko. Ian dake kal·bo 07, uni ja·mano 17 dake kal·bo iako. Ian dake kal·genchim ong·omaba na·simang ulta pulta dake kal·bomo. Aro ian dake direct-ba kal·bo 10. Uni ja·mano da·ode joljol na·simangna hit number-ko anga mingdok ra·baaha, na·simang ra·e nina gita man·gen. Da·ode joljol anga na·simangna hit number-ko on·atskaenga. Skanggipa na·simang 91-ko ra·na gita man·gen. Uni ja·mano 10, 79, 16, 07, 17. Da·alde na·simangna anga mingdok hit number-rangko ra·baaha. Na·simang iarangko ra·engon ulta pulta dake ra·bo. Aro na·simang da·alde haida ia angni mingdok on·gipaoni mingsade kal·naba donga, na·simang ianiko ra·e nibomo. De, da·alni video-de anga na·simangna ia mingdok target number-rangko ra·baaha, na·simang iarangko kal·e nina gita man·gen.